En una pequeña y apartada aldea del Japón, rodeada de montañas, cubiertas de nieve y bosques que susurraban el viento, vivía un anciano maestro zen llamado Kaito. Era un hombre de pocas palabras, pero de una presencia palpable que emanaba una profunda serenidad. Un día, un joven monje llamado Yuto llegó a la puerta del monasterio con un corazón lleno de preguntas y una mente abrumada por el ruido del mundo. Kaito lo acogió con una mirada y un gesto para que se sentara. Al sentir que este era el momento adecuado, el maestro Kaito le preguntó al joven: Yuto, ¿has oído el sonido de una sola mano? La pregunta desconcertó al monje. ¿Cómo podría una sola mano hacer un sonido?, pensó. En las hojas de los árboles, en el gorgoteo de los arroyos, en el canto de los pájaros, todos requerían un tipo de interacción para crear un sonido. Pero, ¿una sola mano? Días y semanas pasaron. Yuto meditó profundamente sobre la cuestión. Finalmente, un día se acercó al maestro. Su rostro mostraba signos de iluminación, pero también una especie de simplicidad humilde. Maestro, comprendo ahora que el sonido de una sola mano es el sonido del universo entero, resonando a través de mí, dijo Yuto. Kaito sonrió. Sus ojos brillaron como estrellas en una noche sin nubes y señaló hacia un árbol de cerezo en flor al lado del monasterio. Yuto, observa esas flores de cerezo. Ellas no intentan ser otra cosa que lo que son. No están llenas de esfuerzo y aún así, ¿ves cómo embellecen todo el entorno con su simple existencia? Su belleza es el sonido de una sola mano. Es el sonido del ser puro, sin conflicto, sin deseo, sin resistencia. Esta narración añade otra capa de significado a la parábola zen del sonido de una sola mano. No solo es un acertijo para que los practicantes lleguen a una comprensión más profunda de su propia naturaleza y del universo, sino también una llamada a vivir de una manera que resuene con esa comprensión. Cuando uno está en armonía con la existencia, incluso la acción más simple puede tener un impacto vasto y resonante, como el sonido de una sola mano que aplaude en un bosque silencioso. Y ese sonido puede ser suficiente para despertar a otros, para recordarles la profunda, innegable y hermosa verdad de su propio ser. Ahora, ese sonido imposible de una palma sola no es otra cosa que el simbolismo de otros imposibles, como el intentar encerrar la verdad a través del lenguaje, como intentar vanamente expresar con palabras lo que pertenece a otra dimensión, como querer atrapar la inmensidad del océano en una jarra. Pero ese sonido que es silencioso en el mundo exterior y material puede ser escuchado por un corazón sensible y porosamente abierto a la existencia. Y continuando con nuestra serie de Alejandro Magno y Diógenes, quiero contarles esta leyenda al respecto. En la gran expansión de su campamento militar, Alejandro Magno se encontraba recostado bajo una tienda de lujosa seda.
había estado pensando en su próximo movimiento estratégico, sus ojos fijos en el mapa del mundo que aspiraba a conquistar. Pero a pesar del poder que ostentaba y las tierras que ya había ganado, había un vacío que no podía llenar. Un día, una suave brisa sopló a través del campamento y llevó consigo algo inusual, algo que Alejandro nunca antes había experimentado. Un silencio tan profundo que parecía un sonido en sí mismo. Fue como el sonido de una sola mano, aunque él no tenía palabras para describirlo en ese momento. Dentro de ese silencio, Alejandro escuchó claramente algo que nunca antes había oído, el grito silencioso de su propio ser, pidiendo algo que no era poder, riqueza o gloria. Estaba pidiendo la libertad de simplemente ser, la belleza de lo inefable, algo tan simple y profundo como el sol en su piel y el cielo en su visión. Con un nuevo sentido de claridad, Alejandro se levantó, mandó a sus sirvientes que guardaran el mapa y los pergaminos, montó su caballo y volvió al lugar donde había encontrado a Diógenes. Cuando llegó, vio al filósofo en la misma postura, tomando el sol, inalterable como una montaña a través de las estaciones. Diógenes, he regresado, dijo Alejandro. Diógenes abrió un ojo, luego el otro y sonrió. Veo que has oído el sonido de una sola mano, dijo. Sí, aunque no sé cómo, pero lo he oído, respondió Alejandro. Diógenes se hizo a un lado y señaló el espacio junto a él. Entonces ven, toma el sol, aquí, ahora. Somos dos hombres libres. Y Alejandro se sentó. No había mapas, no más estrategias, solo dos seres humanos bajo el vasto cielo, sintiendo el calor del sol en sus pieles y la libertad en sus almas. En ese instante, el más grande conquistador del mundo y el filósofo cínico que había renunciado a todo, se encontraron en un terreno común. La comprensión de que la verdad, la libertad y la belleza residen en los momentos simples e inefables de la vida. Y así, el sonido de una sola mano se convirtió en el eco de dos corazones que, por un instante eterno, encontraron lo que tanto habían buscado, no en imperios ni en tinajas, sino en la simplicidad de un momento bajo el sol. Si has encontrado resonancia en estas palabras, te invito a compartir y a comentar y a ser parte de esta comunidad de almas en búsqueda de significado. Hasta la próxima en Reflexiones en Movimiento.